Brat Siarak, skoro począł wszystkie harty w kupie, pstręk na prawo kozła dał, zanim w prawo psy głupie. On znowu fajt w lewo, jak wytnie dwa susy. Psy za nim fajt w lewo, on w las, a mój kusy cap. Hart bez ogona jest jak szlak ścić bez urzędu. Ogon też znacznie hartom pomaga do pędu. A pan kusiość umawia za dowód dobroci? Uciszcie się! Miejcie też baczenie. Wy, co jesteście pierwsi myśliwi w powiecie. Z gorszącej kłótni waszej co będzie, czy wiecie? Otóż młodzież, na której ojczyzny nadzieje, która ma wsławiać nasze ostępy i knieje, która niestety i tak zaniedbuje łowy, może do ich wzgardzenia wziąć pochop nowy. Widząc, że ci, co innym mają dać przykłady, z łowów przynoszą tylko posfarki i zwady. Miejcie też wzgląd dla mych włosów siwych, bo znałem większych dawniej niźli wy, myśliwych. I sądziłem ich nieraz sądem polubownym. Któż był w lasach litewskich rejtanowi równym? Czy obławę zapędzić, czy spotkać się ze zwierzem? Kto z Białopiotrowiczem porówna się Jerzym? Gdzie dziś taki strzelec jak szlachcic Rzegota, co kulą z pistoletu w biegu trafiał kota? Terejewicza znałem, co idąc na dziki, nie brał nigdy innego oręża prócz piki. Budrewicza, co chodził z niedźwiedziem w zapasy. Takich mężów widziały niegdyś nasze lasy. Jeśli do sporu przyszło, jakże spór godzili? Otóż obrali sędziów i zakład stawili. Ogiński 100 włók lasu raz przegrał o wilka. Niesiołowskiemu borsuk kosztował psi kilka. I wy, panowie, pójdźcie za starych przykładem. Słowo wiatr. W zwadach słownych nigdy nie masz końca. Szkoda ust dłużej suszyć kłótnią osająca. Więc polubownych sędziów najpierwej obierzcie. A co wy rzeką, temu sumiennie zawierzcie. Konia. Stawię konia z rzędem i opiszę się jeszcze przed ziemskim urzędem. I ten pierścień sędziemu w solarium złożę. A ja stawię me.